So, seo ar céad tuairisc ó bun an Earagail. Dúir a chosaigh muid agus a bhí clean ag iarraidh sos. Sin an carclós, sin an sliabh. So, sin é, slán! Húla, húla, húla! An rinca bhí tú daanamh námid ó him. Chun foioi ré leis na midges. Slán! Bhí mé ag daanamh bhí si go hanóa. Ok, so tá seo ar céad tuairisc. Ná bach leis an ceann riú. Seo an céad tuairisc. Nis táid. Daddy, stop it now. So seo. No, you actually didn't. So tá seo ar céad tuairisc. Táid beidir 5 fangéad ar thuas Earagail. So féach ar seo. Se. Agus mu tú gur dhéanú de dhéanú ar Seo cé bhéad a thuí muid. Slán, go dtí an céad tuairisc eile. Beag na dúras go leabhar. Slán. Ach. Ach, tá na roiar cinna go hálan á seo. Taobh hir de réaltaí le Clíodhna ná inis bófinne agus in an háirí agus maithir a ráirtaí agus cuairt a thorcha. Agus níon leabhar sin. Oh, tá browner? Seo gachród atá muid ag feicinte. Slán. Okay, so tá Táid an seonis. ar tríú tuairisc ar Earagail táid beagnach ar an bór. Yeah, Beidir 5 fangéad fachta. No, beidir níos má le carga fangad. Se. So ní raibh ar Earagail le gá bhliain an nuas. Agus nis tá stoire an seo. Stoire. Dar ar bei escalator beidir an na stoire beá an bblion se thugann. Ní is gom. Beidir nach escalator. Ceir cable car. Bhfuil cable car. Sin car tá ar strang on mór san air. Agus tuigh leat síos sé agus go. Ar é nós. Slán! Tuairisc give her a car. Wait, fun. Bhfuil mac an fáin mar scanach. Put on Ryer. Even. My latte. Shannon Ryer. Agus tá sé fiosú. Agus tá an look an sin Se. a hai na tuairisc bod. Agus Slán! tá sé go hitach. Slán! Dá. So táid an seonis. Ein tuairisc cinniver. Ever a cahar? Ie. Seo ar roiach an seo ar sliabh Earagail an Earagail. Agus tá sé seo bhiú iontach. Bíimiid ar bar fós agus thosaigh muid beidir gá euro hen. Beidir níos mó. Beimiid ann. De námid eile. Slán! Trick an námid. Dun dun dun. Dun dun dun. Slán! Okay. Táid an seo a níis. Níimiid ar an bar. Ach, táid an seo tar sin tuairisc. Sroiach even é dún luha. Tá sin mór Earagail. Beagnach ar an bar, táid. So, slán! Slán. Wait, fun. Bhfuil mac an fáin seo. Well,
Tá mí déanamh é. Féidir sin. Tá sé agus híos an sin. Níl mé gurí tit an híos an sin. Fiú má fáin. So tá seo ar tuairisc dearnach tá mé dear mhór an Earagail sin go deas. Féidir é seo. Roiach even. Agus tá an green am na map. Agus féidir seo. Deas. Tá duile an le teo. Agus tá sé go híhann sa slán.